«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Движение. Хәрәкәт. Национально-освободительное движение. Милли азатлыҡ хәрәкәте. Национально-освободительное движение. Милли азатлыҡ хәрәкәте. Сторонника Национального освободительного движения оштрафовали за организацию митинга у штаба Алексея Навального. Алексей Навальный штабы янында митинг ойошторған өсөн милли азатлыҡ хәрәкәте яҡлы кешегә штраф һалдылар. Сторонника Национального освободительного движения оштрафовали за организацию митинга у штаба Алексея Навального. Алексей Навальный штабы янында митинг ойошторған өсөн милли азатлыҡ хәрәкәте яҡлы кешегә штраф һалдылар. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».